Ngelihle igama likaYesu, amen. Amen. Sesifuna ngapha ndijongane nonyana. Congratulations bazali. All right. Ide yafika le mini, I'm sure you are happy as well. Ndinekrwala ekhaya. Kuthethiwe ke apha zezigwevukazi, kubhekiswa amazwi, kubhekiswa isikakhulu ngakuye. Very little into ebisiza ngakuwe, kodwa ke siyazi uba njengomama olikholwa uqamele ngantoni na, uqamele ngomthandazo. Ngoku ebesesuthwini, I'm sure ubungalali uthandaza. Lelona xesha eli lokuthandaza ngoku ebuyile esekhaya. Let me tell you this, kuthiwe kuAlizwa uyindoda ngoku, uzawuphuma ke ngoku uye phaa phandle njengendoda. Xa uphuma phaa phandle kukho ookrebe, kukho iingwenya. Ingwenya xa izawuluma ayikhamisi, iyahlala ithi ncwaba kanti inobungozi. So zizawube zikulindile, zizawuthesta le nto kuthiwa uyiyo, zizawuthesta okugqina kwakho kusithiwa ngumntana kaThixo and all that, uyaliwe kwathiwa wenze kanje nakanje. Amacebiso azawuvela ke ngoku ngaphandle alizwa ekubonisa otherwise. Izinto eziye ecaleni okanye izinto zakwamtyholi azizi kuwe zikhangeleka zinobungozi, ziza zintle kakhulu, enticing. Uzawublackmailwa ngamanye amaxesha ngenxa yebehavior yakho oyiyo. Then all you need to do wena, ii-choices zakho zenzayo zizo eziza kulidishela whichever direction, kwerayithi okanye kwembi, zii-choices ozenzayo apha ebomini. Umamakho is here not ukukumonela ngezinto ekufuneke uziexperimentile ebomini, but uza kunqanda kwizinto ezinokuba affect ubomi bakho unaphakade. Funeka umamele xa kusithiwa hayi, uyazi into yoba andimonelwa apha, mandingayenzi le nto. Ungafuni uprove into yokoba kuzawuthini uba ndenze kanje, oobani benze kanje bona, awungobani wena. Xa uphuma usiya ngaphandle alizwa, yima phaya, define yourself, ungubani wena. Makuthiwe xa kuhleliwe zitshomi kuthiwe eyi uAlizwa bengazuyivuma ke loo nto. Ungabi liwexuwexu uba kuthethwe into wena ukhona kuloo nto, xa kuthethwe into wena ukhona kuloo nto. USandi akazuba lipolisa lakho, but ungumzali kuwe, ukunqwenelela konke okuhle. Kuthiwe ke mntanam uyindoda. Xa uyindoda ke ngoku loo nto ayitshintshi ke ngoku irole yakho apha ekhaya, ne? Irole yakho apha ekhaya wena ungumntana. Once ungena emnyango wakokwenu ungumntana, so you do izinto ezenziwa ngabantwana. Ukhulile kodwa ngoku uyindoda, awuzuba ngathi ngumntana osagaqayo kodwa ungumntana oseke kwazi uzihambele. Yange iNkosi inganisikelela apha ejeni yenu wona phakathi. Amen. Hayi ke ndiyayibhala ngamazwi ambalwa nje, ndiyarhalela kodwa umntu alizothetha isiXhosa ndifuna ukuphosisa. I had the privilege of teaching him from friend class to guide class. Indoda ethethele ezantsi, and nomlomo ucuthekile, yonke into isondele, mem I want this and that, ngoba hey hayi kuyiwa kude nesi siNgesi, so ngeba ndiyarhalela umva mna esithetha isiXhosa. I want to speak to you one last time and ndikusa, because our wisdom, we only get it from the Bible. Ndikusa kuJoseph, is probably your age. Uthathwa ngobrother bakhe, bayamthengisa kuma-Ishmaelite. He leaves home. The family structure that he built was his dad's favorite, by the way. Uthi ke ngoku ekuphumeni kwakhe, his family is not family the way it used to family. Niyayiva mos nani uba the family is not family the way it used to family. Uyaphuma and he purposes in his heart that the God that was my father's will no longer be my father's. Now I am adopting him to be mine. Dad is no longer there. Kuthiwe the priest of the family is now there. So upriesta apha or wherever you go, know that the God of your father, who never let him down until the day he slept and is waiting for Jesus, is now your God. Adopt him accordingly. Thank you, Brother, for being the young man you are. Continue the right way. Amen.